¿Cómo dice la vaca, Yarel? ¿Qué dice la oveja? ¿Qué salió? ¿Qué dice la vaca, Yarel? ¡Mu! ¿Qué dice la vaca, Yarel? Va, dice la oveja, hijito. ¿Qué dice la oveja, Yarel? ¿Qué dice la oveja? ¿Qué dice el perrito? ¿Cómo dice el perrito, Yarel? ¿Cómo dice el perrito? ¡Guau! ¿Ya? Así como la chupo. El cerdito dice, hoy, hoy, hoy. ¿Qué dice, hija? Hoy, hoy, hoy. ¿Qué dice? ¿Qué dice? Ya, Yarel. ¿Cómo dice la oveja? ¿Cómo dice la oveja, Yarel? ¿Cómo dice la vaca? ¿Cómo dice la vaca, Yarel? No me lo reí. ¿Cómo dice la vaca? Cuando quiere. ¿Cómo dice el perro? ¡Ay, ya se los llevó a sus animales! Mira, te falta el caballo. ¿Cómo dice el caballo? ¡Ay, no! ¿Qué dice la ¿Cómo oveja? dice la oveja, Yarel? ¿Qué dice? ¿Cómo dice la oveja, Yarel? ¡Oh! Chao, dile chao. Chao, Yarel. Ya, chao, mi amor.